Coucou mes chéris, شنحوالكم؟ J'espère que vous allez bien. Alors اليوم un petit tour en cuisine. اليوم برشا طاقة، ما طاقة باش تجي من الماكلة، ومن الماكلة حلوة وبنينة en plus و hyper hyper protéinée. اما كي تشوفوا هكا vous ne devinez pas باش نعملوا حاجة حلوة ولا حاجة مالحة. En fait باش نعملوا حاجة حلوة، باش نعملوا des brownies super healthy à base de voilà، هذيا لوبيا حمراء، هذيا طايبه. Donc voilà، توا نكتب لكم tout de suite شنو هما les ingrédients اللي باش نستحقوهم. Alors mes chéris, pour cette recette, on n'a pas besoin de batteur électrique, mais par contre, on a besoin هكا d'un robot ou mixeur هكايا والا blender، حاسيلو vous utilisez ce que vous voulez. Donc je vais commencer par tout mettre الكل على بعضه. Donc حطيت اللوبيا نتاعي، تو باش نحط le mélange. انا هوني عملت mélange avoine et sans d'avoine. Donc vous pouvez faire toute la quantité en flocons d'avoine uniquement. Donc je vais juste باش نزيد معاهم الكاكاو en poudre و je vais juste mélanger un tout petit peu، ومن بعد نرجع نكمل les autres ingrédients. Donc توا بعد ما تحاو شويه، شوفوا ال texture، voilà، توا باش نحطوا le reste des ingrédients. تكون الريحه بركه هكا، مازلنا ما حطينا حتى شيء، elle est au top بالحق. وانا ما عنديش vanille، mais normalement راهو تزيدوا شويه vanille. Donc باش نزيد l'huile neutre نتاعي. Idéalement, si vous avez de l'huile de coco, donc حطوا de l'huile de coco si vous aimez ça. توا باش نحط ال peanut butter نتاعي. Donc لحظه برك، خاطر ما نجمش نحطها بيد واحده. Chéris، حطيت ال beurre de cacahuète نتاعي، حطيت الخميره. Juste une petite remarque par ici، انا لهنا ما عنديش برشا beurre de cacahuète، la quantité ما تكفينيش. عندي شويه، قلت لكم عاد عندي ال beurre de cacahuète شويه، donc mais عندي شويه pralin من اللي عطاتوه لي وفاق نتاع فاري سناكس. Donc du coup حطيتو هو معاهم، وال pralin نتاعها هي عملته ب sucre roux. Donc du coup voilà، donc عوضت ال quantité اللي ناقصتني من ال beurre de cacahuète بال pralin نتاعها. Dans ce cas انتوما qu'est-ce que vous allez faire؟ خاطر انا حطيت ال pralin، مانيش باش نحط عسل. Donc نتوما اذا كان باش تحطوا la quantité كامله نتاع beurre de cacahuète، donc vous allez rajouter العسل، chose que je ne vais pas faire هنا. وباش نحط توا le sucre intégral نتاعي، هذا c'est un sucre intégral bio. و je vais rajouter، هذه c'est facultatif، عندي هوني شويه des noisettes وشويه شو اسمه لوز، donc حطيتهم هكاكا، c'est facultatif. وباش نعاود نرحي. توا كملت، حطيت العظمه نتاعي و je vais mélanger. Et voilà، هذا هو le mélange اللي نتحصل عليه نتاع les healthy brownies نتاعنا، hyper protéinés en plus. هذه هي la texture اللي نتحصلوا عليها. Voilà donc mes chéris، حطيتها في الطبق نتاعي، حب في ال papier cuisson. وتوا باش ناخذ ال chocolat noir نتاعي، je vais le concasser. هذيا اللي خديتها en fait chocolat noir نتاع سعيد 72%، ماهيش خايبه بالكل بالكل بالكل. Donc هاو تو je vais la parsemer هكا. Voilà، donc زدت حطيت عليها هكا des graines de chia وحسيلو فزيت هكاكا، تعملوا اللي تحبوا راهو. وكهو تو باش ندخلها ال four préchauffé à 180 degrés pendant à peu près 20 minutes. كل واحد ال four نتاعو entre 15 et 20 minutes. Et voilà، gâteau نتاعنا، البغونيز نتاعنا حضر، ريحه بنينه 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 بنينه، مازالت سخونه، donc خليها تبرد باش تشد روحها شويه. نحيتها من البلاتو نتاعها، mais توا باش نحطها على grille باش تبرد في عقلها.